Narhaq luf-eu aqyuif aqnyir kalizaq hawr-euq kalizaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqpov tiq yamq heugar Kali deuv lafkhoer nae Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae maeqnaeq mawf mir-a. Tiqghaq nar ngaq nae maeq-eu dzeurlar ngae tiqkawv-anr yamaeq nar, aqjeq mirnae Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer tsawrhaqzaq iqbax-anr kakhof-awr bibuq-ir nya la laer maeq dzeur ma. Aernar iqnan garkawv kawv ma uqdzan yawshuif tsuif laer tiqkawv maeqnaeq mawf mir-a. Garkawv khoerkawv aqjeq laer nga nar, tsawrhaqzaq kakhof jeq-anr aqjox-aer zanya la laer-eu, Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer tsawrhaqzaq-anr kakhof nya mae laer aer dzeur ma. Heugar durni-euq tov mae, ngar aqjox-aer kakhof jeq zanya la? Ngar iqbax-anr nae aqjox buq-ir nya la? Ngar aqjeq yajanr la laer aer-ar tiv-awr nae maeqnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae nar, nawr yawkuir mae, dzarhmq yawkuir mae laer siqnya khawf, maqdzaq haw nar aqjox kuir la laer maqsiq nya lar. Teugar durni-euq nawr Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer kakhof nya mae laer siqnya khawf, ngar aqjox-aer zanya laer, kakhof jeq heu aqjox-aer zanya la laer maqsiq nya lar siq. Aqjeq mirnae nar, nawr Yeqsur Kali-anr maqya jan-anr maqya hageuf mirnae, nawr garkawv yagaq taq taef-a yawmuiq mir-a, yawcar mir-a, narhaq par ghae mir-a laer. Teumirnae iqnan muiq garkawv khoer-aq, tsawrhaqzaq kakhof jeq-anr aqjox-aer zanya la? Tsawrhaqzaq tiqghaq aqyawf sanqbof dzaw-eu artiv nae dzawluf nar, ngar tiqtiv sar tiqtiv pawv nuiq pawv sawq-anr aqjox javler nya la nar, aqyawf sanqbof ya sawf ba. Sanqbof pyaeq haw-eu gar ya sawf ba ya tser mr baqdanae, aqyawf aqgeu tiv-anr davler nga, aqgeu tiv-anr nya nga laer siqnya mae. Teugar durni-eu iqnan tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax nae buq-ir-awr kakhof jeq aqjox zanya la laer-eu aqduimaf-anr maeqnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax nae buq-ir-awr kakhof jeq za mawf-eu mae. Tiqghaq-iq yawlaeq yawca maqanr mawf-a. Tiqghaq-iq shirnar aqyawf siqbuir ler maqanr maqir mawf-a. Mq khoertav Miqyaer-euq mirkhanq-anr aqyawf yadzawr lerni, aqyawf yamr lerni-eu, aqyawf yawmuiq jeq mr laejae-euq mae. Mirtsaq khoertav daef ngae. Aerkhawf, teunav nav-aer mr-awr teunav nav-aer aqcawq-anr cawba maqaer, aqcawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq maqaer, heu dawqtawvluf tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer nuima bi sar taef-a. Ngeur mir-a, yawmuiq mir-a laer. Aerkhawf marmar dir aqyawf nuima-anr tmq jawv ni ngaq nae mr teu Miqyaer jawrgar lekeuv nya mir-a lof-aer nar, tiqghaq maqaer caev peuq-a. Teumirnae iqnan ngar yawqghaq navluf-anr tmqlar mir-a, ngeur mir-a laer taef mq-eu, marjawv ni-euq ngar shirnar Miqyaer jawrgar yadzawr ler ma laer aerpeuq ni gharduq, haiq heu smr jeq aqduimaf-anr maeqnaeq mawf nya. Tsawrhaqzaq kakhof jeq-anr aqjox zanya la laer nar, naqbar tif, ngar-aq iqbaxzaq ma laer ya hageuf-eu mae. Ngar-aq iqbaxzaq ma laer ya hageuf-eu mae. Yawjeq majeq, nawr nar-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ngeur nar, nawr nar nya laer maqhageuf, nawr nar nya laer aqgar nar nya laer maqaer naeq nar, nawq-anr deuq khawf saqlaq ghof deuq khawf nawq-anr maq lavsav nya, nawq-anr jav ghaq maqbif naeq nya. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawqhar yawqha maqsiq nya-euq mirnae-euq. Teugar durni-eu tsawrhaqzaq ngar iqbaxzaq ma laer maqsiq nya-aer, ngar iqbaxzaq ma laer maqhageuf khoerkeuv ni-aq, aqyawf khoer-aq, Miqyaer mirkhanq urler nyani gharduq-aq garma piqtaeq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali khawf aqyawf-anr maqkakhof nya. Aqjeq mirnae nar, yawqhar yawqha nuima huiq-awr, yawqhar yawqha yawmuiq yawshawr yawdzaq ma laer nuima huiq-awr daef-eu baqda mirnae-euq. Teugar durni-euq Miqyaer dawq lafkhoer heulof-aer taq-euq mae nar, Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer marjawv ni-euq, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza laer. Hawsher, tiqghaq nav sharnoeq mae. Ngar aqjeq mr-aq iqbax laer aer-eu jeq, ngar aqjeq janr-aq, ngar aqcawq-anr maqsaef haw-aq, ngar smrkhoeq maqkhoeq haw-aq, ngar aqcawq-anr yawdoer maqjanr haw-aq, ngar aqcawq-euq miqzaq yawzaq-anr nae maqbanq maqmuiq haw-aq laer noeq-eu jeq mae. Aerkhawf, iqnan iqbax laer aer-eu hmq-aq, nawq nae mr-eu sar artiv taef mq-eu, siqtsaf-anr nae aqpoeq aqpiq-eu siq-anr nae yoerka lef-eu gar nae aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr nawq-euq zaq daefle ngae nae-euq huiqlar ngae keuvni-euq yawlaeq mr-ir-awq, iqbax mr-ir-awq, jaqmyawf mr-ir-awq, nuima paer-awq, aqcanr diq-awq, smrmuiq khoeq-ir-awq, maqmuiq-eu jeq yapir yamar gaq-ir-awq laer nawr maqmaeq-eu khawf, aqyawf mr-ir mae tiqjeq-aq aqgeu jeq khawf. Aqjeq mir tov ghae nga aernar, daef-eu zir lafkhoer siqsiq tsaf-anr nae iqbax yawlaeq teudeuq anr-eu baqda mirnae-euq aqyawf-anr yawdoer jeq mr-ir-awq laer maeq-eu maqloq khawf aqyawf mr-eu mae. Mirnae heugar siqlar nga. Ngar iqbax maqanr, ngar iqbax maqanr laer aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mae. Siqsiq tsaf-anr nae taev keuq mq-eu mirtsaq khoertav daefle-awr nae nawr huiqlar mawqlar ngae keuvni-euq yawlaeq jeq maqmr haw-eu tsawrhaq maqjawr-a. Jaqmyawf maqmyawf-eu maqngeur nar, smrkhoeq khoeq mae. Smrkhoeq maqkhoeq nar, aqcawq-anr nuima paer-eu mae. Aqcawq-anr nuima paer nar, aqcawq miqzaq naeq-aer banq-eu muv-eu mae. Aqcawq miqzaq naeq-aer maqbanq maqmuv nar khawf, maqmuiq-eu yahawq yapir jirbaq dawqtawvluf dzaq-awr dawr-awr nae gaf-eu khawf jawr-eu dur. Heu-aq arbar aermawr ma. Teumirnae nawr nar-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nar, siqzaq jir paw nar-eu nar, mawq-anr ya aernaeq-eu mae. Aerkhawf nawmaf hageuf nar, mawq-anr khawf nawmaf lavsav nya. Teugar durni-euq, ngar iqbaxzaq ma laer nawmaf hageuf keuvni-aq, nawr kakhof jeq-eu garma-anr maqpov mawr-a siq. Teumirnae nawr kakhof jeq za mawf mir-a laer ngeur nar, zanya ni gharduq ngar iqbaxzaq ma. Yawqhar yawqha maqcawba nya nya, yawqhar yawqha maqbuq ir nya nya laer-euq ya hageuf-eu baqda mirnae, arbar tiq bar par aernaeq mawf nya. Yawjeq maqjeq nawr nawq-euq mawrdo lanyaq-anr gar puf nga. Nar lanyaq-aer mq-aq, lanyaq nawq-anr laer sov-eu lanyaq, sov-anr sov-anr ngaeq-aer nawr teuv ngaeq-aer gar naf ir nar, nawr yawqhar yawqha ngar laejae ma, ngar teuvdov ma-aer khawf maqteuvdov nya. Aqjeq mirnae nawr-aq, ngar yawqhar yawqha maqpar cawba nya mir-a, ngar cawba le sher laer maqgur nar, aerkhawf nawr ngaq-anr cawba le sher laer tiqpov gur nar, nawq-anr yagaq-eu nawq-euq tersar yagaq-eu tsawrhaq deuq nawq-anr darkhawq yur nae maqaer, arcav yur nae nawq-anr bifnaeq-awr nawq-anr gheudov naeq nya mae. Khoerngae yamq nawr ngaq-anr cawba naeqlaf sher laer nawr gur mirnae, teugar durni-euq, ngar iqbaxzaq ma Miqyaer-or, ngaq-anr kakhof naeqlaf sher laer gur ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-euq dawq-anr narhaq mae. Nyiq dawq tiqdawq, tsawrhaqzaq kakhof jeq-anr aqjox-aer zanya la laer aer ngeur nar, ngaq-euq gharduq Yeqsur Kali shirdan-eu mae laer nawr ya hageuf mae. Ngaq-euq gharduq Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir mae laer jan-anr ya hageuf-eu mae. Iqnan nawr hawr ngar yawmyaq pov aqcawq nae mr-eu jeq-anr maqhaw mawrnya, aqcawq nae yawmuiq jeq mr jeq-anr aqduimaf hawdzeur-a. Aqyawf nyir deuq-or, heulof-aer naeq mawfnya. Nawr Miqyaer-anr mq khoertav le mawf nar, ngaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur khoer yawf ngaef-aer shir-euq maqnga laer, ngar iqbax anr mae laer siqnya mirnae, Miqyaer jawrgar lekeuv nya nae gharduq-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq nar maqjawr nga laer-eu. Teumirnae aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer, yawf ngaef-aer shir maqngeur nga. Aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer aqyawf gharduq maqngeur nga. Ngaq iqbax gharduq tiqsawr laer nga lawr laer-eu. Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer, aerkhawf aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamq shir-eu lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr naeqlaf-eu mae laer-eu. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-eu mae. Kamq shir-eu khoer-aq, aqdui-euq iqbax-anr tiqsawr gharduq kamq shir-eu khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer bimawr naeqlaf-eu gharduq, arlawq, iqnan aqduimaf zaqdeuq yawqha aqma aqda aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer heulof mawrlar mae. Yawqha dzaqpaq-aer ghae khawf maqdzaq ni yawqha zaq-anr bifnaeq mae. Yawqha dm paq-aer ghae jeq khawf maqdm ni yawqha zaq-anr bifnaeq-eu mae. Yawqha geuf paq-aer ghae jeq khawf yawqha maqgeuf ni-eu yawqha zaq-anr bifnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae, gaq-eu baqda mirnae, teugar durni-eu, nawr aqduimaf-euq aqda aqma tov lof janr khoer-aq, ngaq gharduq mr nga laer nawr siqnya-awr nawr dur janr nar, yawqha aqda aqma-anr nuima maqpaer-a. Guiqlanq-anr jaceuq-eu taf, aqyawfmaf nae mrnaeq laf-eu jeq-anr hageuf-awr aqdui khawf tiqnan huiqlar ngae, aqyawf-anr khawf mr khof naeq-eu mae. Teugar durni-euq Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq shir-eu khoer-aq, ngaq-euq iqbax tiqsawr gharduq, ngaq-euq yawlaeq tiqsawr gharduq laer ya hageuf-eu mae. Iqnan nawr sanqbof dzawzaq pyeuf-awr aqmuiq muiq-awr lavjawf-eu paer-anr lavjawf-eu yawjawf yawlaeq-aer mirtsaq laef ngeur nar, nawr maqlaeq tiqsawr nya khawf, aqma aqda nawq-euq sanqbyaq loer yur-awr nae sanqbyaq loer hmq nga Yeqsur Kali siqlof dur-eu, nawq nae lavjawf taq-eu, nawq nae dmlaef taq-eu, nawq-euq yawyaev maeq-aer nawq-euq mirtsaq kharngeur jeq siq-ir lavlaeq taq-eu dawqtawvluf, sanqbyaq loer nae laeqciq nar shawr-ir mae. Teugar durni-eu, Sanqpaq Yeqsur siq nga lawr. Lafyaq khoertav nae yurle-euq ngaq-euq iqbax-anr tiqsawr nya-eu, heulof-aer nawr jan-awr heulof-aer nawr hageuf ngeur nar, nawq-euq iqbax dawqtawvluf-aq Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni barcoq ni ghae-eu saqpar par pyur lof-aer pyeuflar mae laer Miqyaer dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Smrdawq tiqdawq, tsawrhaqzaq kakhof jeq-anr aqjox-aer zanya la laer aernar, heu hmq-aq, aqyaer dzawr huiq-a. Zawr bi narhaq mawf nya, bi narhaq pov mawf nya-awr de. Smrdawq tiqdawq-aq, Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae laer nuima lafkhoer ya hageuf mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq, ngaq-euq Miqyaer mae laer khaqmae nae aerdov taef maqngeur, nuima lafkhoer jan-awr ya hageuf mae. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Teumirnae heu taf nar ngaq-euq nuima dzeurlov ni paw-awr, ngaq-euq Miqyaer bipyeuf-awr, ngaq-euq Sanqpaq bipyeuf ma, ngaq-euq kakhof ghaq bipyeuf ma laer khoermirnae nan nawr yakur-anr mae. Ngeur mae, jan ma laer taef maeqboeq taef maqngeur. Aerkhawf nuima lar-or paw-anr nae iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq tiq ghaq nawq-euq irkanr bi lar mawf nya laer ngeur nar, nawr daqyan ha lof-aer lar-or paw-anr nae yabi lar-anr mae. Aerkhawf nawr lar-or maqpaw-aer keuvni-aq, tsawrhaqzaq khoerghaq maqlar-anr nya. Teugar durni-eu nuima-eu saflar paw-euq kakhof jeq-anr iqbax nae buq-ir-awr kakhof jeq za mawf ngeur nar, nawr nawq-euq nuima saflar-eu siq lar-or paw-anr nae Yeqsur Kali yabi anrlar mae. Yeqsur Kali anrlar ngae tiqjawr, dawqtawvluf aqyawf-aq nawq-anr uvlanr-eu ghaq, aqyawf-aq nawq-anr dzoeqdzaq mr-eu ghaq, aqyawf-aq nawq-anr cawba-eu ghaq, aqyawf-aq nawq-anr hawteq hawpir ghaq pyeuflar shawr-awr nae, heughaq ngaq-euq tsawrhaq pyeuflar ma laer Miqyaer-euq maeqshi Yeqsur Kali sarkir kamq ma tiqjawr, nawr mq khoertav le-eu anrler-eu dzawr urler nya-eu 100% garma danlar-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 9, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae kamq-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-eu mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, Miqyaer nawq-anr kakhof taef-a. Nuima lafkhoer jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq mirnae kakhof-eu jeq za-eu mae. Iqnan heugar deuq-anr nyiq jeq aryaer huiq jav nga. Naqba tiq, nawq-euq khaqmae nae Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf mae, Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof ghaq pyeuf mae laer ya aerdov nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq nuima lafkhoer nae nuima pan-anr nae yajan-awr ya hageuf nga. Ngar ngaq-euq garkawv tirtiv sarkir kamq mawf nya. Ngar yawtir 13 khof khawf ngae nae-euq Yeqsur Kali-anr hageuf ma. Ngar Yeqsur Kali-anr aqjox hageuf le aernar, tiqnan saqlaq lor daq yawmaf uqduq tanqnymr lar-awr nae ganqdawq maeqlar-eu mae. Aqsurghaq Yeqsur Kali-anr hageuf mawfnya, aqsurghaq iqbax mawfnya, aqsurghaq iqbax nae buq-ir mawfnya laer aqyawfmaf nar tiqjawr, ngar aqlaf tsawqgor ma. Aqyawfmaf lardov-awq laer kur mae. Mirnae ngar aqyawfmaf maeqshi uqduq tanqnymr maeqshi le dov-awr nae, aqyawfmaf-euq maeqnan guiqlanq sharcaw ma. Aqjox sharcaw le aernar, Miqyaer-or laer, ngar iqbax zaq ma. Ngar yawqha yawqha maqcawba nya nya. Aerkhawf iqnan taf nar Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir mae laer ngar jan-awr, heu taf nar ngaq-euq nuima larghov pan ma. Jan ma laer taef-aer maqngeur, aqcawq-euq maeqshi sarkir kamq deuq-awr ngar nawq-anr hageuf ma. Heu taf nar ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq, ngaq-anr kakhof ghaq nawr uvlanr le-awq laer, khoerngae nan 13 khof khawf ngae nae-euq, iqnan keuvni-euq Yeqsur Kali ngaq-euq Miqyaer bipyeuf-awr, ngar-aq daef khawf shir khawf aqmyan shir khawf Miqyaer naeq-aer yajawr le ma laer 13 khof khawf ngae nae-euq, khoerngae aercaev nae nymr keuvni-euq heulof-aer aercaev peuq ma. Irdeuq-or, nawr tiqghaq nav Kalizaq deuq khawf yawmyaq ghaq jawr siq. Yeqsur Kali-anr jan ma, Kalizaq ma, Kalizaq maqaer gar nae-euq Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu tsawrhaq jawrganq-a. Aerkhawf iqnan Kalizaq maqaer Miqyaer maqsiq nya-eu narhaq luf deuq khawf, nawr Yeqsur Kali-anr ngaq nae maeq garkawv heu yagaq ngeur nar, nawr kakhof jeq za mawf mir-a aernar, nawr nawq-euq pu-anr le-awr, nawq-euq saqlaq jawrgar le-awr, saqlaq-or, ngar Yeqsur Kali-anr hageuf mawfnya laer saqlaq nae bi aer-eu gar, saqlaq nae guiqlanq bi shar-eu gar aqyawf maeqnan sharcaw-ir. Maqngeur nar nawr yawqhar yawqha aqkuir pawqtsuif pawqdeuq deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-anr kakhof ghaq pyeufnaeq le-awq laer nawr aerdov nar, khoerngae nan nae Miqyaer nawq-euq gharduq kakhof jeq biza ni gharduq Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawrle mae laer heulof-aer lof-aer naeq mawf mir-a. Khoeruqtaf iqnan nawr yagaq-awr nawq-euq pu-anr saqlaq maqjawr, yawqhar yawqha guiqlanq maqshar nya nya aernar khawf, haeqgar ngar maeqluf-eu maeqnan uqshoe ngaq nae aer-euq lof-aer ngaq nae guiqlanq shar lof-aer sharcaw-awr nae, khoernar nawr maqghov shaw nya nya nar khawf, tawr saqpaw ngaeq le-awq. Maqngeur nar nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq cawq jawrgar ir-awr nae narhaq ir kar-eu, Miqyaer Yeqsur Kali heughaq-anr aqjox-aer hageuf nya laer teumirnae heulof arsaq saq mawf nya. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu nar, nawr-aq kakhof jeq za-eu tsawrhaq pyeuflar mae laer yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.